Fai lau tala i le mea lea e tupu nei i totonu o Samoa, a. I matua ia nonofo nei i totonu o Samoa. E le, ou te le taua atu le igoa o le ulugalii, ona o lea ou te malamalama, ona ou te iloa fai le tatou va fealuai i luga o tatou Facebook po o luga o tatou fiafiaga o tatou ilo. E i ai le ulugalii e nofo i nei Samoa, e i ai le uso o le tamaloa e nofo i Ausetalia. A. E le aoaia e le matipia le malaia pei o lea upu le aganuu faa-Samoa. A. O le tamaloa la le nofo i Ausetalia, o lona uso ma lona toalua e nofo i nei Samoa. E i ai la fanau o le ona uso e nofo i nei Samoa, e taumafai si tama lea e avatu i fafo mo sina fesoasoani, mo sina se manuia mo latou, mo le agai i luma o latou, mo latou tupuae. Avatu e le toeaina lea le tamaitiiti. Avatu e le toeaina lea le tama o lona tuafafine. A. Avatu la ia ua matutua, ua tausi e si toeaina lea. A. Fanau ona uso ma le fanau o lona tuafafine, ua matutua, aulelei, ua iloa uma mea i totonu o Australia. A. O le mea la ua tupu, o le ote ia o le ote o le matua, si tama lea e nofo i Ausetalia, o le ote o faatonu ona o lana fanau. A. Ua aumai la e tamaiti le absent. A. Ua talofi faaaoga le ote o si tama lea. A. Ua talofi la tamaiti vili mai e le latou aiga o ona matua e nofo nei i Samoa. O le mea la ua tupu i nei Samoa, i tagata e nofo nei i Samoa, ua faaaoga e latou tala o alo ma fanau ia, lea na finau mai ai si tama lea, e avatu i fafo e sue se lumanai. Ua faaaoga la e matua ia nofo i nei Samoa ia faamatalaga o alo ma latou fanau e lo aumau i nai tagata e lo nonofo i fafo. Atonu foi o la e faafofoga mai nei tagata i le absringing, po mo malama le upuga. Ua avatu avatu la i tamaiti o ua tausi tausi si toeaina lea ua matutua, ua maua galuega, maua sitiseni nofo mau i fafo. Lafo mai loa ma tala ave seseina faamatalaga, ma alu atu ma le fautuaga a matua nofo i nei Samoa, faamolemole, sue se mea tou te nofo ai leaga na tagata. Ae le mafaufau i le taimi na pepe meamea mai ai, avatu, avatu a 5 tausaga, avatu i o, sue le galuega lelei. Mea lea e fautua atu, e le aoaia le matipia le malaia pei o lea upu faa-Samoa. E aoga le vilo mo le agai i luma ona o le mea e fai, ona sa tupu foi. Sa i ai foi le mea na tupu ia te au, ou tago avatu le fanau a lou uso, o atu i o maua galuega, ese upu e vili mai nei Samoa, fai ai. A vaai la le mea lea i ai, a vaai la ia, ua ou saisaitia, ua ou favevalea ua leai se galuega. Ua ou toe foi mai nei Samoa, ua toe lipoki mai au nei Samoa. E le aoaia nau puaa tama faina pei o le upu faa-Samoa. Level your sex limits after two. Ia mea kure ei valea ni le ia o ngā le vilo lea. Mo ka ko ingo Samoa e le afaina ni nisi o nai matua le nofo nei Samoa. Ona la e ave fautuaga lelei i alo ma latou fanau e loa mau i fafo. A o tatou isi matua, e i ai isi matua matua no school, no the finance. Ye ku kama ia.